Ua cas koj tsis txawj xav li, tej mus twb tag na. Au, es kuv puas yog hais koj lub npe mas? Pov tseg tso pov tseg zoo xwb mos. Kuv hais, ces lub ces lias qhov peb nkaus ces mus txog qhov peb puas yog? Koj xav koj cem kuv koj ne zoo los? Zoo li koj ne, no los koj huam li koj no los, koj ua hauj lwm thaum muaj das koj tsis muab kuv cem li kuv qhov laus, laus txhij txhiab phem li hiam qee neeg ntxuav li kuv. No. Koj tseg na, kuv twb tsis tas lawm os. Ok, kuv mam hais rau koj mloog os. Npaub wb hais npaub tus hluas nraug xwb tsis hais koj. Nplog tsis ua phem luaj li, muab los tso hauv YouTube, tso hauv Facebook, tso hauv TikTok. Ok, yog li ntawd kuv muab koj cov video coj pes tso kiag tam sim no koj los cem kuv. Koj tso kuv qhov koj tau nyiaj los phav tawm los. Yog li ntawd ces kuv muab koj cov, ok, hnub no kuv tsis tau cem koj, tab sis mas qhov teeb meem twb tas lawm koj los muab kuv cem rau tshiab. Hnub no koj nco ntsoov os, yog vas thib 6 nyob ntawm peb no, kuv yuav rov qab muab koj tso rau ib zaug ntxiv na. Es kuv twb tsis hais koj ne, wb hais npaub tus hluas nraug xwb. Yog kuv hais koj hais tias tshaj koob thoj no mas koj mam los cem kuv li no na. Peb ua tib neeg nyob na, koj yuav cem leej twg koj mloog kom tus tus. Es kuv yuav tau cem koj es koj los cem kuv li no ces kuv muab koj tso tom. Ok. Koj niam muab kuv cem tias kuv tham koj ntoj koj ntsuam, koj niam pheej yog tias kuv tsis tau cem koj, nws tus hluas nraug muab nws tso wb hais nws xwb, tab sis mas hnub no yog koj los cem kuv li no ok, koj xav kuv mam tsa pais rau koj lawm vim hais tias koj tsis tau muaj ib yam dab tsi kom muaj nqis rau kuv, tab sis koj xav tias kuv niam muab koj coj pes cem tus ub tus no, kuv tsis tau cem koj na. Teeb meem twb tas ces tas os, yog koj xav qab nrhiav teeb meem rau ces ok, ua li ntawd kiag xwb mas kuv tsis hais dab tsi li os. Kuv tsis ua koj txij hnub no mus os, yog koj cov video koj xav kom kuv tso tawm plaws ces ok, tib pliag no kuv mus nkag qhov ntawd kuv muab koj tso kiag tiag, seb koj xav txoj kev twg xwb. Phem li koj mas koj, kuv phem es kuv puas tau mus cem koj phem phem ib yam li koj cem kuv mas, kuv puas tau hais rawv koj tus qau mas, lub neej no kuv tsis kheev cem koj li ntawd. Luag tso kuv li ko tau kawg, kuv yuav tsis hais ntxiv lawm. Tab sis tham kom yav tom ntej no, yav tom ntej no koj ntsib xau na koj niam phem kuv tias os. Kuv tsis tau ntsib xau, tus neeg ntsib xau tias koj vim tias kuv tsis tau cem koj, kuv ua zoo txhua yam rau koj tab sis koj yog tus neeg siab phem cem kuv txhua txhua hnub lub sij hawm na. Kuv twb tsis tau hais dab tsi txog koj los koj los cem kuv dab tsi lawm. Thaum tham na, koj niam twb txwg koj mus tham lov yawm tham dav tawm na, kom txhob tham ib tug zoo li kuv na. Es kuv niam tau txwg kuv qhov twg? Yes, kuv niam paub hais tias koj yog ib tug tib neeg coj li cas, kuv niam mus tshawj nrog koj txhua hnub. Khả năng koj niam, kuv tsis kheev tau tshawj na. Koj thiab koj niam twb tsis sib haum na. Es koj yuav ua cas mus yuav ib tug poj niam los haum koj na? Lub neej no na. Es lub neej no koj phem npaum koj na, koj niam npav muab qhov ntawd rau kuv kom kuv tuag xwb na. Es kuv muab qhov dab tsi ua kom koj tuag li no na, hais los soj. Koj niam npav hais tias koj muab kuv tau nam li no li no no. Es kuv nyob kuv, es koj los cem kuv dab tsi? Kuv tsis tau hais.